Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Воткинский сюдӥгаз сад-бакчаын 11 аресъем пияш быриз. Кыӵе мугез, ма верало та учыр сярысь следовательёс? Тодмо луизы «Лидеры России» ӵектосын финалэ потэмъёс. Соос пӧлысь кыкез егитъёс Удмуртиысь. Татарстанысь удмуртъёс. Мылкыдъёссэс но азьпала малпанъёссэс соос Удмурт Кенешен кивалтӥсьёслы шараязы. Шаерысь семьяос тол гурт шудонъёслы дасяськыны кутскизы ни. Туэ шудонъёс Пичи Пургаын ортчозы. Воткинский сюдӥгаз сад-бакчаын 11 аресъем пинал быриз. Следствиосъя комитетлэн ёрос куспо ёзэтэз али эскерон уж нуэ. Та дырлы тодмо, ньылетӥ-витетӥ классын дышетскись куинь пиос одӥгаз юртэ люкаськыса кудӟытӥсьсэ юиллям. Со бӧрсьы эшсылы юрттыны вормытэк кыкез пиос кошкиллям, нош соиз кынмыса кулэм. Пиосын следователь ужа, нош бырем пияшъя судмедэкспертиза ортчоз. Та эскерон ик валэктыны быгатоз, зэм но-а пиос юэмын вал. По факту обнаружения трупа несовершеннолетнего, 11-летнего школьника возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью первой статьи 109, то есть причинение смерти по неосторожности. Кык водительёс быризы Ижевск-Воткинск трасса вылын. Кун автоинспекциын иворто: шугадӟонын улэп кылиз 17 аресъем нылаш гинэ. «Лада Гранта» машина руль сьӧрын пукись водитель ваче мынӥсь сюрес вылэ потӥз. Отын «Ока» автомашинаен шуккиськиз. 49 но 26 аресъем водительёс быризы. ДТП-лэн одӥгез мугез луыны быгатэ куазь. Туннэ быдэс шаерамы тросэн лымы усе, нош со улын йӧ. Инспекторъёс пусъё: лымыен шобыртэм трасса вылын погылянъёс гылӟо. Соин но автомашина кылзӥськемысь дугдэ. Кузьгес луэ машиналэн дугдон сюресэз но. Соин ик таӵе куазь дыръя азьпалан мынӥсь машина дорозь кусыпез чаклано но сое кельтон вылысь ваче мынӥсь сюрес вылэ потоно ӧвӧл. Нош синоптикъёс верало: таӵе куазь арня шорозь возиськоз. Сюрес сузясьёс понна али ӟырдыт вакыт. Ижкарысь сюресъёсты сузянын 80 пала техника ужаз. Тодады вайытом, сюресъёслэн чылкытлыксылы нимысьтыз саклык висъяны куриз элькунлэн тӧроез. Кылем шутэтскон нуналъёс ӵоже Ижкар урамъёсысь 5000 тонналэсь ятыр лымы поттэмын. Та ужъёс азьланьтӥськозы матысь уй-нуналъёсы но. Гуртъёсын сюресъёсты толалтэ сузян — интыысь коньдэтлэн валтӥсез люкетэз. Но ӵемысь шуг-секытъёс ужез радъян бордысь пото. Милям тани кык организациен, одӥгез городысь организация сузя лымыез, одӥгез колхозысь. Трактористъёс, механизаторъёс но вочко. Соин ласянь но шуг-секытъёс луо, со выль адямиос уг тодо, кытӥ мар сузяны, ваньзэ возьматоно луэ выльысь, кытӥ-кытӥ вунэто, кытӥяз выль ульчаос кылдо. Вот сыӵе чисто ӟуч сямен шуом, организационный вопросъёс кылдо. Удмуртия но Пенсиосъя Россия фонд куспын валче ужан сярысь тупанкыл кутэмын луоз. Со улсын Ижысь арлыдоослы чаклам юртэз выльдозы. Со сярысь верамын вал Элькун кивалтэтлэн президиумезлэн кенешоназ. Мерлык политикая но ужъя министр Татьяна Чуракова пусйиз: кутоно тупанкыллэн коньдонъя быдӟалаез 4 миллион 700 сюрс манет. Та уксёысь 81 процентэз Пенсиосъя Россия фондысь вуыны кулэ, 19 процентэз — элькун бюджетысь. Коньдонэз кутыны чакламын Ижкарысь арлыдоослы чаклам юртэз выльдыны но пенсие потэм адямиосты компьютерен ужаны дышетыны. Тодмо луизы «Лидеры России» ӵектосын финалэ потэмъёс. Соос пӧлысь кык егитъёс Удмуртиысь. Алексей Моров — бизнес-тренер, пыриськыны ӵектӥз анаез, нош Максим Галимов — менеджер. Транспорт компаниослэсь ужзэс азинлыко карон бордын тырше. «Лидеры России» ӵектослэн одӥгез валтӥсь ужпумез — чылкак выль кивалтӥсьёсты будэтон. Проект Россия азьмуртлэн ӵектэмезъя быдэстӥське. Пыриськон понна дун тыроно ӧвӧл. Куронъёс кык гинэ: арлыд но стаж. Проектэ пыриськыны 200 сюрс егитъёс куриськонъёссэс ыстӥзы. 300 адями финалэ потӥз. Ваньзы соос миллион манет грант басьтозы. Нош вормисьёслы дышетскыны луонлыкъёс кылдытэмын луозы на. Тужгес усто 100 муртэ тулыспалэ шараялозы. Нош али ик тодмо ни мукетыз: та ӵошатскон арлы быдэ радъяськоз. Удмурт нылпиос понна элькун вожвылъяськон, гырон-быдтон, удмурт егитъёслэн «Бигерт» фестивальзы, тодосъя конференциос — ваньмыз со радъяське Татарстанын. Бускель улосын удмуртъёслэн мерлыко огазеяськонзы ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз но азьланезлы быдэстоно выль ужпумъёсты пусйиз. Татарстанысь удмуртъёс Казаньын пумиськылӥзы. Татарстан Элькунын удмуртъёслэн огез бадӟымез диаспора луэ, 24 сюрс пала. Уло соос 14 ёросъёсын. Туннэ 11-аз ини удмурт лулчеберетъя огазеяськон усьтэмын. Пумен дэменлыкъёс йыло, ужзэс паськытато. Асьмелэн вань ёзэтъёсмы, кудъёсыз уже 25 ар ужало ини ведь, 20-лэсь ятыр, со Кукмор ёрос, Балтаси ёрос вераны ке, Бавлыез басьтӥськом. Но со дыре ик вань выль али кылдытэмъёсыз гинэ. Нижнекамск кылдытӥзы ведь сыӵе ёзэтсэс. Агрызын, милемлы матын ке но, но кыӵе ке но вот нимысьтыз соосын уж тоже ӧй вал. Татарстанын мылокыдо ортчо удмурт лулчеберетлы сӥзем ужрадъёс. Егитъёслы сӥзем «Бигерт» форум, «Грон быдтон» шулдыръяськон. Арысь аре паськыта финн-угор лулчеберетлы сӥзем фестиваль но. Туж тросэз лыктӥзы, паймизы, малы ке шуоно, адямиос городысь лыкто, учко, кыӵе ке но костюмъёс интересной, озьы ведь мукет кылын верасько, кырӟало, и ещё пельмень вузало. А пельменьёс сыӵе умой придумать каримы, что соос не только вузаськизы, но и пӧзьтылӥзы, и можно и веръяны можно вал со пельнянез, собере басьтыны можно вал. Вот. Туж-туж умой луиз. Тодон-валан сётон ӧръя но ужъёс шара верамон. 28 школаосын удмурт кылэз дышето, шутэтскон нуналъёсы ужась школаос усьтӥсько. Туж кемалась ужа воскресной школамы Менделеевск ёросын. Нош ик тани кылем арын усьтӥськиз татын Казаньын милям воскресной школамы, али милям ветло 16 кузя дышетскисьёсмы. Отын 10-эз, ну, взрослое поколение шуом ини, кинлы 18 арес вань. И вань пичиосмы, тани али гинэ ветлыны кутскизы пичи нылпиосмы, туж но шумпотӥськом солы. Огез данъяськымон ужрад — покчи пиналъёслы сӥзем «Мудорвай» вожвылъяськон. Эктон-кырӟанъя, кылбур лыдӟонъя, суредаськонъя конкурсъёс. Со улсын ик тужгес усто удмурт нылпи сад но быръё. Валля арын ке 300 пала удмурт пиналъёс пыриськизы, мийым 800-лэсь ятыр, пусъё Татарстанысь удмурт огазеяськонлэн кивалтӥсьёсыз. Матысь аре но бигер шаерысь удмуртъёс мерлыко ужзэс паськытатозы. Матысь дыре ини удмуртъёслэн нырысетӥ бадӟым ӧтчамзылы 100 ар тырмонлы сӥзем научно-практической конференция ортчоз Елабуга карын. Александр Бекузин, Сергей Касаткин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь чеберлыко киужъёсъя центрез уз люке, со сярысь вераз Элькун тӧро. Александр Бречалов вордӥськонэ ӵукна огдышем сямен шаерын улӥсьёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥз. Нош чеберлыко киужъёсъя центр сярысь азьланьтоно ке, улосчиос тӧролы веразы куд-ог ӧръёсты ворсан пумысен вераськонъёс сярысь. Александр Бречалов оскытӥз: ужысь мозмытонъёс но уз луэ, киужъёсъя ӧръёсты но уз ворсалэ, та удыс эшшо но паськыталоз. Озьы ватсаса коньдон поттыны луонлык кылдоз. Ужпумъя нырысетӥ вамыш лэсьтэмын ни. Чугун сюрес вокзалын «Сделано в Удмуртии» нимо павильон усьтэмын, кытын ӵапак чеберлыко киужъёсъя центрлэн арбериосынызы вузкаро. Тодмо луизы Элькун кивалтэтлэн «Признание» премиезлэн лауреатъёсыз. Устоосыз ӧнерчиос вить номинациосъя быръемын: калык эктон, калык крезьгур, калык кырӟан, кибажлы но калык культура. Вераны кулэ, туэ «Признание» премия 11-тӥзэ сётэмын ни луоз. Та аръёс куспын пусъем муртъёс 50 луизы ни. Котькудӥз ас араз тужгес но устоез. Туэ но висъям муртъёсты тодӥсьтэмъёсыз ӧвӧл. Кылсярысь, Юлия Павлова, со искусствоосъя элькун школаысь «Шудон» фольклор ансамблен кивалтэ. Алнаш ёросысь Ырка гуртысь «Выль ӟардон» коллективен кивалтӥсь Анна Александрова но мукетъёсыз. Туэ понна устооссэ пусъён ужрад южтолэзь пумын лулчеберет удысын тыршисьёслэн ӧнер нуналазы ортчоз. Шаерамы Вуж Выль арлы сӥзем ужрадъёс азьланьтӥсько на. Удмурт кылъя но литературая ӵошатсконъёсын вормисьёс, шаертодонъя-эскерон ужъёс нуись нылпиос Ижкарысь Эшъяськон юртэ люкаськизы. Соос понна татын шулдыръяськон ортчиз. Тани соос, удмурт кылэз дышетонъя, калык лулчеберетэз утёнъя азьмынӥсь Ижкар нылпиос. Мылокыдо тыршемзы понна соосты арлы быдэ люкало Эшъяськон юртэ. Удмурт Кенеш но «Шунды» огазеяськонъёс соос понна татын Вуж Выль арлы сӥзем ужрад ортчыто. Пӧртэм конкурсъёсын участвовать кари шуыса ӧтизы монэ татчы. Олимпиада, исследовательский уж. Мынам туэ герӟаськемын мифологический существоосын. Одӥг, кык, куинь. Ой, девочки, помоги. Ой, со палась кӧртэм луоз. Тунаськисьёс нылпиослы азьпал улонзэс веразы. Нош пӧртмаськисьёс пӧртэм пумо шудон эктонъёс ортчытӥзы. Ужрадэз ортчытӥсьёс верало: азьвыл аръёсы шулдыръяськонэз ӟуч но удмурт кылын нуоно луэ вал. Нош туннэ ваньмыз лыктэмъёс анай кылэз валало. Шӧдӥське удмурт кылъя дышетӥсьёслэн тыршемзы. Нина Семёнова но Лидия Манаева Кузебай Герд нимо гимназиын нырысетӥ арзэ дышетско. Та дыр куспын асьсэды возьматыны быгатӥзы ни. Пока школаын дышетскиськод, всё равно пыриськоно кадь ук со, а ке пыриськоно, вспоминать но номыр луоз тани. Поступать кутскиськод, дипломед ӧвӧл, нокыӵе но грамотаосыд. Люкано, азьланяз но улондэ малпалод но, мар тон карид та улон куспын, и со мероприятиос вуоз ярад. Олимпиадной, да, движениосыз пыро мынам, луо призёръёс котькуд ар. Собере удмурт кылъя ещё котькуд ар, таяз аре ортчиз милям школаямы, 65-тӥ школаямы, удмурт кылъя конкурс чтецов. Отчы пыриськисьёс, и али толшоре луозы толшудонъёс, отчы тоже мынам со нылпиосы пырисько, соин ик соос кизилиос, соос тыршо, соослэн мылкыдзы вань дышетыны удмурт кылэз. Та шулдыръяськонэз дышетскисьёс чидатэк витё. Покчиос кадь ик соос но ческыт кузьым басьто. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт удыс. Олимпи шудонъёслэсь палэнтэм Россиысь спортсменъёсъя кылзонъёс та арня пумын, 26-тӥ толшоре ортчозы. Олимпи шудонъёслэсь палэнтэм Удмуртиысь спортсмен одӥг со — Максим Вылегжанин. Тодады вайтом, Максим Вылегжанинэз Олимпи шудонъёслэсь весяклы палэнтӥзы. Сое но мукет спортсменъёсты янгыше уськытӥзы допинг кутэмен. Та йылпумъянлы пумит апелляци сётэмын вал. Спортъя арбитраж судлэн пуктэтэз кыкетӥ тулыспалозь шараямын луыны кулэ. Ижкарын суй-пыдзыя сӧсыр спортсменъёслэн кыкетӥез элькун спартакиадазы ортчиз. Элькун спартакиада 150-лэсь ятыр улосчиосмес огазеяз. Али гинэ кутскись спортсменъёсын ӵош нимо-дано луэмъёсыз но кужымзэс мертазы. Туж умой, что сыӵе соревнованиос ортчо Удмуртиын, со отбор луоз на всероссийский спартакиада. Туннэ даже мон адӟи пиналъёсыз, пичиосыз, что соосыз можно и следж-хоккеен но мед потозы. Олимпиадаын спортсменъёс вить амалъёсъя кужымзэс возьматӥзы. Туннэ соосты котькудзэс вормисен лыдъяны луоно ни. Нош нырысетӥ интыосты басьтэмъёс Россиысь ӵошатсконъёсы пыриськыны быгатозы. Туэ 24-тӥ элькун тол гудшудонъёсты Пичи Пурга черкогурт пумиталоз. Ӵошатсконъёс 21-тӥ — 24-тӥ тулыспалэ ортчозы. Та нуналъёсы лымы сюресъёсты дасяло, азьланьтӥське куасэн бызьылон базаез лэсьтон. Соин ӵош гудшудонъёслы дасясько спортэн эшъяськись семьяос но. Одӥгеныз пумиськылӥз Татьяна Трофимова. Мон каро тазьы, тӥ но озьы ик лэсьтэ. Пыдэс ӝутэ, кидэс ӝутэ, и зуркатыны кулэ. Огинын быдэс семья. Кокаревъёслэн одӥг нуналзы но спорттэк уг ортчы. Ӝуткасьсы но ас кужымлы оскон сётӥсьсы атайзы. Солы гинэ тодмо, секыт-а куинь нылъёсты спортэ кыскыны. Но емышъёсыз вань, миым семьяос куспын радъяськем спортъя фестивальын вормисьёс луизы. Нырысетӥ инты понна бадӟымезлы нылзылы шуд усиз «Артек» лагере вуылыны, но шоретӥез Кремль ёлкаез адӟиз. Нырысетӥ инты басьтэм, со ещё золгес мыным потэ, малы ке шуоно, пиосты но вормыны кулэ, соос золгес, соос турполосэз но ӵалякгес ортчо, ныллы со секытгес сётӥське ук, физически тани кужымез мед луоз, со канат вылтӥ но ортчыны, тарзанка тӥ но лейганы. Кокаревъёслэн семьязы спортын 10 ар ини. Кутскизы нылпи садын ортчем ӵошатсконъёс бордысен. Со дырысен элькун гуртшудонъёс дорозь будӥзы ни. Покчи нылъёссылы адӟем карымон бадӟымез Эвелина нылзы. Тани алигес ветлӥ в честь Бибикова, Кибьяын ортчиз 2017-тӥ арын, отын басьтӥ куинетӥ инты. Нырысетӥзэ но кыкетӥзэ басьтӥзы можгаос. Алигес тани 14 январе ветлӥ тоже Малопургинский районэ открытый соревнованиосы, отын мон тоже басьтӥ куинетӥ инты. Туж потэ вал классъёсын выреме, азьланяз но, 11-тӥ, 10-тӥ классъёсын уг поты куштэм классъёсты. Атайзы уг ваты, нылъёсыз пыр улонэ пыӵало пичи дыръяз быдэсмымтэ малпанъёсыз. Ас вакытаз спортэн вырыны мылкыдыз вал, но гуртын луонлыкъёс ӧй вал. Табере со нылъёсызлы спортлы гажан мылкыд пыӵатэ. Мынам сыӵе мылкыды, мед гинэ шудозы, мед бызьылозы. Ми ум коске ук отын медаль вайыны тани. Мын бызьылы. Озьы ик мон эшъёсмылэсь, нылпиослэн озьы ик косӥсько. Анай-атайёсызлы шуко: ӧз вай ке но медаль, эн кесяськы тӥ сое, мед гинэ ветлоз отчы соос. Мон яратӥсько учкыны, кызьы соос бызьыло, ачим ветлӥсько. Соос сьӧры ик учкыны, бызьылэмзэс фотографировать карисько. Ну, мыным кельше учкыны нылпиос шоры. Кокаревъёс кыӵе ке ӵошатсконъёслы шуыса нимысьтыз уг дасясько. Тренировкаоссэс нуналлы быдэ радъяны тыршо. Кин куасэн, кин дораз яке уяса сӥльвирзэ кыдатэ. Котькыӵе вакытэ вожвылъяськонъёсы ӧтёнэн вазиськизы ке, дэмен мынозы. Но туэ радъяськись гуртшудонъёс бадӟымез нылзы понна аресэз вуыса берпуметӥосыз луозы. Мон возьмасько, мылкыдыз луоз кыкетӥ нылмылэн озьы ик бадӟымез кадь бызьылыны, ӵошатскыны мылкыдыз мед луоз. Ну, возьмасько но, оскисько. Со ветлэ ук? Ну, ӧз поты ке солэн мылкыдыз, ӧз лу ке, мон, ну, вожме уг вае, уг ке, уг. Пичиез вань на, патрон. Возьмалом пичизэ. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та чебер семья сярысь веранэн йылпумъялом туннэ выльысь пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.